Mae taith gerdded ger yr afon yng Nghwm Amman yn un sydd wedi apelio i mi ers amser gan mod i wedi fy ngeni yn yr ardal. A felly, i ni'n dechrau'r daith gerdded mae heddi yn Pant y Ffynnon, ddim yn bell o'r hyd Amman. A mae e'n lwybr hawdd ac amddenol a wedi gynllunio'n dda ac yn boblogaidd iawn gyda phobl lleol yn ogystal ag ymwelwyr yr ardal ac yn sicr y fewn cyrraedd i Bont Amman, Garnant a Bryn Amman ar y ffordd. Nawr fe allech chi ddechrau'r daith yn Rhyd Amman y hun, lle mae'n ddigon o barcio wrth gwrs. Ger yr afon mae'r llwybr ar y cyfan wedi hadeiladu gan gyngor Sir Gar a Systrans, a mae'r amrywiaeth yn anhygoel. Gyda chi natur, chwaraeon, hanes, hyd yn oed chwedloniaeth. Mae tref Rhyd Amman yn dref prysur iawn wrth gwrs ac yn gwasanaethu'r pentrefi niferus o'i chwmpas. Ond cyn hir, i fi'n gadael y rhan trefol o'r daith gerdded yma ac yn mynd tuag at yr afon Amman. Fel fi sôn, mae'r llwybr ger yr afon yn benna, a mae gryn dipyn o waith wedi gwneud i'n barod i ddatblygu llwybr cerdded pleserus i bawb i fwynhau. Llwybrau rhwng y coed, yn ddiogel ac yn glir, gydag arwyddion ardderchog. A choed, planhigion, blodau a chan yr adar wrth gwrs yn gefndir. Felly, hyd yn hyn wrth gwrs mae'r llwybr wedi bod yn weddol agos i'r ffordd fawr, ond dyma lle mae'r llwybr yn rhedeg gyda'r afon Amman trwy'r goedwig, a mae'n lwybr perffaith, nid yn unig ar gyfer cerddwyr o bob oedran a safon, ond ar gyfer beicwyr hefyd. Mae yna rhywbeth ddiddorol i ryfeddu at yn gyson ar y llwybr yma. Os oes na ddiddordeb gyda chi yn hanes yr ardal, mae yna fyrddau gwybodaeth dwyieithog ar hyd y llwybr. Ych chi byth yn bell o'r caeau yn llawn anifeiliaid fferm, coed yn llawn adar, ac wrth gwrs yr afon Amman sy'n fythol bresennol. Byddech chi byth yn meddwl mae'r ardal hon oedd un o'r ardaloedd mwyaf diwydiannol yng Nghymru. Wrth gwrs, ych chi byth yn bell o olynion y diwydiant glo na diwydiannau eraill ar y llwybr yma. Ac wrth gwrs, mae'r holl ardal a chysylltiad gref iawn gyda chwedloniaeth Gymreig gan gynnwys twrc trwyth, ac hyd yn oed un o dywysogion y Brenin Arthur. A un peth sydd yn haro i yw gymaint o bist rygbi a chlybiau rygbi sydd ar y llwybr yma. Felly rygbi, mytholeg, natur a hanes. Mae'r cyfan ar y llwybr yma a mae'r holl ardal yn un Cymreig iawn hyd heddiw. Glo wrth gwrs oedd y diwydiant pwysicaf ar ei tro yng Nghwm Amman. Erbyn hyn, mae'r diwydiant glo wedi diflannu bron yn gyfyng gwbl, ond mae yna gynghorau, sefydliadau, elusennau ac unigolion wedi gwario gryn dipyn o arian, amser ac egni yn adnewyddu'r ardal, a mae mor galonogol i weld fod llwybrau cerdded fel hon yn rhan bwysig o'r broses honno ac yn boblogaidd iawn gyda phobl lleol ac ymwelwyr. Fel i fi sôn, dyw dylanwad rygbi byth yn rhy bell. Felly unwaith eto, lawrlwythwch y map llew ar gwybodaeth am y llwybr a'r ardal o safle wed ar ganfod Sir Gar, a chyn mod i'n gorffen cerdded i fi cyfarfod â chynghorydd lleol, un sy'n wreiddiol o Gwm Amman. Cyn y llwybr chi wedi cered arno, wel, cered ar ewn o chi yfe. O nawr chi yn agos i'r natur, chi wrth ochr ar afon, chi cered trwy cefn gwlad mewn ffordd, a chi gweld, wel, natur yn ei gyfanrwydd i chi. Ond mae e'n braf yn dweud i weld yr hen olynion o'r hen ddiwydiannau yma o hyd. Mae dal yn bresennol yn yr ardal yma, dwi'n dweud? Wel, se ni wedi dychu ar y daith, byddwn ni wedi gallu pwyntio mas i chi le oedd y gweithiau glo, le oedd y gweithiau dyr. A nôl yn y dydd, oedd ddim pwll nofio dyn ni fel sy'n Rhyd Amman neu yn Abertawe. Nofio yn yr afon o'n i efe. O, reit. A beth o'n i'n neud oedd dod i cerrig dros yr afon i cynnyddu'r dŵr a llai enwi pown crydd, pown ysgol, pown dram. A mae nawr o'n i'n mynd i hamdenu unan yn y dŵr. Tro nesaf ddau greddig eich yn David e? Na fe. A dyma ni felly yn Bryn Amman uchaf, just mewn amser cymryd y glaw yn dod. Nawr fe allech chi fy nôl yr un llwybr i Rhyd Amman a Pant y Ffynnon, lle ddechreuon ni ffedd cyntaf bore yma. Ond chymod be,
i ni ddal y bus. Felly gydag adnewyddu a chynllunio sensitif ac eang, mae'r llwybr cerdded yma wedi ychwanegu'n sylweddol tuag at amrywiaeth a hanes Cwm Amman, o'r Brenin Arthur i'r diwydiant glo ac yn gartref i'r gwreion yn maes chwaraeon. Mae'r rhan yma o Gymru yn tyfu yn ei phoblogrwydd ac yn enwog wrth gwrs am y croeso Cymreig.